Salam sahabat di internet semua. Kali ini saya nak berkongsi cara nak merawat kucing yang jaundice atau bahasa Melayunya demam kuning. Hanya menggunakan daun rumput yang mudah anda dapatkan di sekitar rumah. Bagi yang belum tahu, jaundice ini menyebabkan kulit kucing jadi kuning lah akibat bilirubin, iaitu satu bahan yang biasanya diproses oleh hati masuk ke dalam aliran darah. Dan punca dia sama ada kucing ada masalah organ hati yang dia tidak dapat proses bilirubin, atau ada masalah dari segi salur empedu dia tersekat akibat kewujudan batu karang, jangkitan atau kebengkakan pada salur empedu dia yang menyebabkan cecair empedu tersekat alirannya dan menyebabkan banjir dalam aliran darah. Adapun bab rawat jaundice ini saya selalu kongsi dah dalam komen. Tapi kali ini saya nak kongsi secara rasmilah supaya bila orang cari kat YouTube ni dia akan terjumpalah video ini. Dan kalau anda dah biasa bagi faktor alfa kat kucing seminggu sekali, maka insya-Allah kucing tak akan kena jaundice. Terutamanya kucing bunting, maka sangat bagus sekali bagi faktor alfa kat kucing. Seminggu sekali insya-Allah dapat mencegah pelbagai penyakit pada kucing. Dan faktor alfa pun sesuai dengan kucing bunting, sebab kucing bunting ini sensitif dengan kebanyakan ubat-ubatan dan daun rumput dan tidak boleh dibagi sembarangan juga. Jadi saya akan kongsikan dua pokok yang boleh digunakan untuk rawat jaundice pada kucing yang tidak bunting dan satu untuk kucing bunting. Pun begitu, untuk kucing bunting ini, daun rumput itu lebih kepada merawat simptom kekuningan saja, tidak mujarab merawat punca kekuningan. Jadi macam mana kita nak atasi? Nanti saya akan ceritakan lebih lanjut lepas ini. Jadi pastikan anda tengok video ini sampai habis. Jadi saya ceritakan dahulu untuk kucing yang tidak bunting atau kucing jantan. Pertama sekali kita perlu anggapkan kucing tersebut kena jaundice sebab ada batu karang dalam salur empedu dia. Ini orang putih kata worst case scenario atau bahasa Melayunya senario kes terburuk. Dan kenapa kita kena anggap senario kes terburuk? Sebab kalau kita rawat dengan anggapan senario terburuk ini, yang kurang terburuk itu kita tidak perlu bimbang sudahlah. Tapi kalau kita rawat yang kurang terburuk, yang terburuk tetap akan ada. Dan situasi apa yang terburuk itu adalah kalau ada batu karang dalam salur empedu dia. Jadi ini punca terburuk jaundice yang boleh terjadi. Yang boleh terjadi. Punca-punca lain memang ada macam bengkak dalam salur empedu dia, masalah pada hati dan lain-lain. Tapi itu benda yang tidak susah dirawat berbanding untuk menghancurkan batu karang dia. Jadi cara nak rawat kucing yang tidak bunting atau jantan yang mengalami jaundice ini adalah dengan bagi kucing tersebut air renehan daun pokok dukung anak diselang-selikan setiap hari dengan air daun semadu tumbuk air. Contohnya hari ini bagi air renehan dukung anak, esoknya bagi air daun semadu tumbuk air. Lusa ulang balik dukung anak dan begitulah seterusnya. Buat berturut-turut selama sebulan supaya batu karang dalam salur empedu kucing itu betul-betul hancur jika ada. Jadi kita di sini merawat punca juga di samping merawat simptom kekuningan dia dengan air daun dua jenis tersebut.
dan kekuningan dia insya-Allah akan beransur-ansur baik. Tapi batu karang dia mengambil masa sedikitlah nak hancur semuanya. Jadi anda buat dulu sebulan seperti saya sebut tadi walaupun nampak kucing dah tak kuning. Dan bagilah air daun semalu versi tumbuk air, bukan versi reneh. Supaya lebih mujarab dan lebih cepat kita buat. Sebab tumbuk lebih cepat daripada kita mereneh dia nak tunggu lama. Lebih cepat kita tumbuk. Dan dos dia untuk kucing besar ini adalah air renehan dukung anak itu 3 ml sekali sehari. Dan air daun semalu tumbuk air adalah 2 ml sekali sehari. Anda guna picagari saiz 1 ml supaya kucing mudah telan. Dan dosnya jangan lebih daripada yang saya sebut sebelum tadi. Sebab ibarat kita makan nasi pun kalau sekali makan 10 pinggan kita faham, maka jadi bahaya juga. Ini yang perlu kita faham bab dos ini, jangan terlebih bagi. Ikut dos yang saya bagi tahu itu insya-Allah. Lepas sebulan, anda cukup bagi air daun semalu dan air renehan dukung anak itu 2 kali seminggu sahaja sudah cukup. Sampailah kucing betul-betul baik atau kita rasa kucing dah baik. Tapi pastikan dua-dua itu tidak diberi pada hari yang samalah. Anda bagi contohnya hari Ahad air semalu. Isnin tak bagi. Selasa dukung anak. Rabu tak bagi. Khamis air semalu. Jumaat tak bagi dan Sabtu dukung anak. Anda boleh rujuk jadual kat video ni kalau pening. Mudah sahaja, anda jangan pening-pening. Dan ini untuk kucing yang tidak bunting atau kucing jantan yang saya sebut sebelum tadi. Dan sekarang saya nak cerita pula untuk kucing bunting yang mengalami jaundice pula. Walaupun ianya jarang berlaku pada kucing bunting ataupun kucing hamil, tapi dia boleh berlakulah kalau dia nak berlaku. Jadi pertama sekali anda tak boleh bagi air daun semalu dan dukung anak itu kepada kucing bunting. Jangan anda sesekali bagi. Nanti kucing anda akan mengalami keguguran. Sebagai alternatifnya, pada hari pertama, anda suap air renehan rumput mata lalat 2 ml kepada kucing. Kemudian, hari seterusnya, cukup anda bagi air renehan rumput mata lalat kat kucing tu dalam bentuk air minuman campuran sahaja. Maksudnya, anda campurkan sedikit air renehan rumput mata lalat itu ke dalam air minuman kucing supaya dia minum hari-hari. Dan dos dia 1 sudu air renehan rumput mata lalat dicampurkan kepada 1 liter air minuman kucing. Tukar buat baru 3 hari sekali kalau air minuman campuran kucing masih ada. Cuma kalau ada batu karang dalam salur hempedu kucing, air rumput mata lalat ini tidak mampu untuk menghancurkannya. Jadi anda rawatlah dahulu dengan air minuman campuran rumput mata lalat itu kucingnya. Dan nanti lepas dia beranak, anda buatlah pula cara macam kucing tak bunting seperti saya sebut sebelum ini untuk menghancurkan batu karang dalam salur hempedu dia kalau ada. Sebab selagi batu karang dalam salur hempedu dia itu ada, nanti dia akan jadi balik masalah kuning. Kalaupun dia dah hilang kuningnya selepas dirawat menggunakan air renehan rumput mata lalat. Dan sekatan aliran cecair hempedu ini bukan sahaja menyebabkan jaundice, tapi juga menyebabkan sembelit dan lain-lain penyakit kucing. Jadi secara kesimpulannya, kalau kucing kekuningan, maka buatlah macam saya kongsikan sebelum ini kalau ingin merawat kucing secara sendiri. Sama ada memang nak merawat secara sendiri atau terpaksa merawat kucing sendiri sebab
ketiadaan klinik kucing di sekitar atau klinik kucing tutup macam PKP. 3 tahun dahulu yang mana tidak mustahil boleh terjadi lagi. Di mana waktu tu memang banyak klinik yang tutup. Sebab kekuningan kucing tersebut dia perlu dirawat. Tak bolehlah kita biar macam tu saja. Sedangkan kita boleh rawat dengan daun rumput yang banyak tumbuh di sekeliling rumah kita. Dia banyak tumbuh. Jadi tidaklah susah untuk kita mendapatkannya.